Kinumpirmar kan provincial agriculturist kang Katanduanes sa Sinalia Teves na nagkaigwanin pagluya sa produksyon nin abaka sa saindang probinsya. Iniepekto subuot kan mga nag-araging bagyo asin maraot na panahon sa rehiyon kan nakaaging taon. Sigun kay Teves, nasa 32,000 hektaryang tanuman nin abaka sa probinsya ang kinakaipuan na ipaisararom sa revitalization asin rehabilitation. O buot sa biyon, iniandagang kinakaipuan nindang mapabaskog nga niliwat ng matanuman nin abaka. Bilang abaka capital of the Philippines, padago subot ang ginigibong espresos kan gobyerno probinsyal nga ni matabangan na haros 14,000 paraoma sa 11 banwaan kan probinsya na apektado sa pagluya kan produksyon nin abaka. Saro na nga ni sa mga pinagigibon nindang lakdang iyuan pagkikipag-koordinar sa Department of Agriculture. Kung sain, sa iya man na sinabi na nagdonaran na hensya nin labi sa 69.9 milyones pesos bilang suporta sa mga paraoma. 33 plus 11, we hired 44 local abaka technicians para po tulungan ang mga barangay na mairehistro ang mga abaka farmers habang may pundo. Kasi pag hindi natin na-ride on doon, baka mahirapan yung mga barangays natin na mag-register ng mga abaka farmers kasi that would entail additional expense on the part ng barangay. Apera sa Department of Agriculture, katuwang man kan gobyerno probinsyal ang Doli Bicol na nakapagtaong alalay man sa 3,603 na paraoma sa probinsya sa paagikan sa indang tupad program. Katunayan subuot, nagpapadagos pa ang oryentasyon kan ahensya sa indang piling benepisyaryo. Kumpara sa normal na paglinig sa tinampo, kinakaipuan kan mga benepisyaryo na maglinig sa mismong plantasyon nin abaka sa indang banwaan sa laog nin 15 aldaw asin 4 na oras kada aldaw. Tapos na po ang profiling ng abaka farmers sa Catanduanes and we are just waiting para po ma-release yung sa procurement process pa kaya itong sa abaka suckers and the farm equipment, ayan, and mga ibang inputs like for example the chemicals na gagamitin doon sa abaka disease eradication and management. Apera sa pigtaong asistensya kan duwang ahensya, dagos man na pigbiklad ni Teves na may 15 milyones pesos na pigtagamang pondo ang gobyerno probinsyal nga ni mabuhay liwat ang produksyon kan abaka sa saindang probinsya. Nangapodan man si Teves sa saindang mga paraoma, ibitara na ang tuhada o ang pag-aninin abaka sa bako tamang panahon. Nasaro man sa pigtutubudan nindang kausa sa pagbaba kan produksyon kan abaka na nakapalaman sa Sustainable Abaka Development Ordinance. 18-24 bulan pwedeng aniyon ang abaka. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.